Dwy ochr y stryd. Cario'n bagiau siopa roedden drwy brysurdeb Caerdydd. Heibio'r briodas yng nghapel y tabernacl, a'r teuluoedd yn dathlu bond 2 berson bodlon i byd. Heibio'r drychau ffenestri'r cymdeithasau adeiladu, a'i dyledion deniadol, drud. Ond cyferbyn, y mynedfa'r Oxford a'r Cyd, nid cyfnewid llwon na modrion, ond cyfnewid y big issue am 2 bunt a hanner canceiniog o hunan barch. Weithiau am y pris cywir, weithiau am bunt neu 2 yn fwy. O gyd-ymdeimlad. Stopiwn, prynwn, ac o glywed i. Diolch yn fawr i chi. Sgwrsiwn a holwn rhywfaint o'i hanes. 10 munud wedyn, eisteddem o'i amgylch yn gwrando mewn cylch cyfrin yn ei barlwr ar y pafin. Wrth i'r cyfarwydd digartref hwn rannu briwsio'n hanes ei fywyd. Pob drws ar gau, pob ffenestr wedi bordio, a neb yn becso nac yn gwylio, heb law llygaid y CCTV. Amser codi pac, ymsythu, symud ymlaen. Ac wrth farwelio, cymrwn ymaith fwy na'n bagiau siopa yn copi o'r big issue. Cadw'n rodd o'r rhannu, sef gweld o hyn ymlaen, bod 2 ochr i bob stryd. Na'r du a gwyn yw popeth yn y byd.